Lalapan semua, jadi kita nggak kudu beli. Buat apa tuh, Be? Kan gitu kan, main gitu, udah tahu itu dialog sekarang tinggal gini. Assalamualaikum. Jawab. Salah. Gitu. Nah, nih. Yang kita baru kalah doang. Untungnya nih, Cak pemainnya. kita tinggal jalan kopi nih. Bisa nanam-nanam, bisa apa sih tadi gitu kan udah gitu. Iya. Jadi nggak susah mau makan makan makan. Ini kan buktinya kita bisa dagang ini hasil nanam ini. Iya. Pisang, segala macam. Apalagi ini pisang nih. Makan lo tuh. Pisang makan. Terus ngomong lama. Ya, lu enggak diajak ngomong makan mulu. Mana aku ke dalam dulu. Wah, ya. Nah, segitu kalau bisa coba. Segitu doang tuh. Itu belum dibahas yang masalah bacok-bacok. Iya, setelah ini habis. Oh, itu Tadi. Iya tadi. Nyambung. Belum ya? Ulang ya. Ya, ulang. Tadi saya kasih cue. Cuma besok motornya mogok bikin tanah. Iya. Nah, Iya, Nya. Orang mah tuh rapiin karung. Dandan mulu lu. Iya, Nya, iya. Bangkit nggak? Iya, Nya. Ntar kan kalau ada yang beli, yang datang ke warung mau ngopi, berantakan begitu kagak enak banget diliatinnya, nak. Muna. Iya. Nyak tuh ya, bukan yang ngelarang lu jadi penari. Kenapa? Udah lu kerja-kerja aja. Kalau jadi penari, nyaknya pengennya baiknya nih, pulangnya jangan malam-malam. Nah kalau lu nggak apa-apa, nyak juga yang repot. Kan Ayu bisa jaga diri, Nya. Muna, kalau lu dibilangin susah banget lu. Yang gue takut tuh ketusuk dikit ya. Muna, lu kalau dibilangin susah banget lu. Bagusnya aja semalam yang kemarin. Ya bagusnya yang kemarin. Bagusnya yang kemarin ada keributan, lu kagak ngapa-ngapa, kagak kebacok lu. Kalau lu ngapa-ngapa, gua juga yang repot. Ya elahnya doainnya jelek amat. Gua bukan doain Muna, nyak kan doainnya baik-baik. Yang ngasih tahu. Yang ngasih tahu nya. Susah banget tuh, kedeketan tuh. Susah banget. Bilangin lu. Assalamualaikum. Salam. Bang. Iya. Udah sehat semuanya nih. Ya, jangan pakai anak kecil. Udah salaman, udah salaman. Terus nih. Udah salaman. Nah, ke tengah, ke tengah. Nyak, nyak. Nyak. Gua bilangin nih, kita Nyak. beruntung nih tinggal di pinggir kota. Kita beruntung. Iya, Bang. Kita beruntung nih tinggal di pinggir kota nih. Iya. Nanam-nanam, lalap-lalapan, nggak kudu beli. Sayur-sayuran, buah-buahan. Alhamdulillah ya, Bang ya. Iya, Coba alhamdulillah. nanam-nanam sayur-sayuran, buah-buahan, terus Ini kayak pisang nih. lalap-lalapan. Nah, terus juga ada nih kayak pisang nih. Coba. Oh, lu bilang Jarinya. langsung makan gitu? Enggak, pas kayak ini nih kayak pisang nih. Enggak pakai beli kan? Tinggal makan. Oh, ambil makan. Nah, makan dah tuh. Kan? Lihatnya ngomongin sembarangan makan terusin ya. Iya. Nyak, kita ini beruntung banget ya. Tinggal Iya. di pinggir kota, kita bisa nanam lalap-lalapan, buah-buahan. Nih, kayak ayah nih makan pisang nih. Oh iya. Kayak gua, kayaknya Enak kalau banget ayah pisang. kayak gua lah Aja kalau siem ngomong nih. kayak gua. Kayak gini. Bisa buat jualan tuh ya. Kayak gua kalau ngomong kayak ayah kayaknya nggak enak. Ya udah deh, masuk Buang dulu dah. situ aja ke sini, jangan ke sono. Ya deh. Nah, Dia gua masuk dulu, lu diajak ngomong makan ah, aja. lu diajak ngomong makan Gua orang mulu. soal lagi makan. Yaudah Bang, ke dalam. Ya udah, dalam dulu Udah, ya. nyusul. Lu nyusul ya. Bisikin. Nyusul lu. Lu nyusul ya. Ngapain? Ah, tahu aja lu. Ya udah, jangan masuk aja. Lu Lilis ngapain tuh siang-siang? Ngapain ya siang-siang? Bosok. Gitu ya. Nah kan ini tadi yang datang dulu nih. Ya, sama Amar tuh. Dah. Amar mana Amar? Mas. Eh? Ya, lebih makan muntah kayak kucing. Lihat dulu. Stopnya mana? Coba Di pause-nya lebih halus lagi, lebih halus lagi. Nah, udah mulai dah. Ini sih. Ya. Masuk dulu gitu, assalamualaikum gitu. Tumben Bang udah pulang. Iya panas, berlapar, apa gitu kan enak. Kami makan ya. Dari assalamualaikum aja. Assalamualaikum. Ya, Babe pulang. Babe pulang. Ramenya warung. Rame warung Rame. gitu. Rame malu warung. Bang, lumayan. Alhamdulillah ada Bang. Alhamdulillah ada Bang. Oh, ya. Kok Bang udah pulang sih? Abang udah pulang sih. Iya, tadi panas sono. Lapar banget. Lapar banget nih. Nah itu buah apa? Nah, ini kita beruntung banget nih Nah, tinggal di ini dia pinggir nih. kota ya. Nanam-nanam, lalap-lalapan, buah-buahan nih. Abang makan pisang nih, temenan abang nih. Nah, Kayak iya ini tuh. nih pisang nih. Nih pisangnya nih. Nah, nya mau nih. Lah, abang aja gitu aja. Udah, mau ya kalau ada dia gitu ya. Karena tinggal timpalin aja ya. Nih, ada buat abang aja. Ah, yaudah nih, gua makan dah pisangnya dah nih. Banget nih. Ah, enak banget. Aduh. Enak bang pisangnya. Enak bang pisangnya. Enak pisangnya. Pisangnya enak, yang enak lihat lu. Ngomong banyak makan lu. Tinggal jalan. Enak bang pisangnya. Enak pisangnya, nggak enak lihat lu. Orang ajak ngomong makan mulu. Orang ajak ngomong makan mulu lu. Lah, ngapa sih orang lagi makan? Ah, ya udah dah, gua masuk dulu dah ke dalam, Be. Iya. Balik lagi, tar. Balik enggak? Jalan dulu. Jalan dulu baru balik lagi, balik lagi. Tapi lu masuk juga ikut gue ya. Ngapain? Ah, ikut aja dah. Iya. Oh iya. Nah, masuk. Iya, iya. Iya, iya. Ya, mau kemana, Nya? Ya ngapain? Jangan kemana, kan udah ke dalam dikasih tahu. Ngapain, Nya? Ya, ngapain, Nya? Tahu aja lu. Gosok. Gak bisa gitu. Gitu aja. Gosok. Kan kesel. Terus? Nah, iya gitu. Bubar. Nah, di situ Lili sendiri ini datang kan. Oh.